When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well, with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Though Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance control, that Christ, yes, He has guarded my helpless estate, and has shed His own blood for my soul. It is well, with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. My sin, oh, the bliss of this glorious thought. The thought, my sin not in part, but the whole. Every bit, every bit, all of it is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Sing it as well. It is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. And Lord, haste the day when our faith shall be sight. The clouds be rolled back as a scroll. Hallelujah. It is well with my soul. E tumau lou faamaoni, e tumau lou lelei. Haleluia. E tumau le mamalu ma le silisili ese o oe lo matou Atua. Faafetai tele atu ma i lenei avanoa matagofie ua e toe foaina foi ia te i maua ma le auauna, aemaise o lau auauna ia Mike i lenei taeao o matou galulue atu ai i luga o le alaleo nei a le Global Kingdom TV lo matou Atua i lenei taeao. Faafetai le avanoa matagofie. Faafetai le Atua ua faapena ona toe tatalaina le faitotoa o le alaleo nei Faataunuuina ai foi se auaunaga o le talaina lea o le feau o le Malo aemaise o le talalelei a Iesu Keriso i lenei taeao. Faafetai le Atua i au faamanuiaga. Faafetai i le soifua maua ma le lagi e mama i le aiga o le au faatuatua i lenei taeao. Faafetai le Atua i lenei aso matagofie faaopoopo i aso faitaulia lo matou ola o matou i ai i lenei lalolagi le tumau lo matou Atua. Faafetai le ola, faafetai le malosi, faafetai au faamanuiaga lo matou Atua. Faafetai foi i lau Afioga Paia i lenei taeao. O lau upu e faapena ona aoao, aoai, faatonu e faapoto ai i matou. Haleluia. Faafetai le Atua ona o le auaunaga le ala leo nei o matou Atua. Faapena ona auauna, auaunaina ai le paia ma le mamalu o Samoa. O nisi foi o manaomia le fesoasoani ua avea lenei alaleo lo matou Atua fai ma faamanuiaga ia te i latou. Faafetai tele Tama i lau faamanuiaga i totonu o lenei poto. Faafetai Agaga Paia o matou lagonaina le pai mai o oe Agaga Paia i o matou loto. E ese a lou lelei Tama. E ese a lou faamai. Haleluia. Te ese loto sa o lou alofa tunoa. Haleluia. O loo matou mua pea o lou alofa tunoa ua lava lea ma matou. Talo Tama i lenei taeao i le amataina foi o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, po o le faugagana o lou Malo lo matou Atua, faapena ona matou te manaomia oe Agaga Paia i le amataina o le polokalame. Aua o oe o lo matou fesoasoani sili e te faamanatu, haleluia, e te faapena ona e tuuina foi upu i o maua gutu e ma faapena ona faasoaina ai lau upu i lenei taeao. Talo i lau faamalologa i o matou agaga. Haleluia, maise o matou tino i lenei taeao. Talo foi Tama manatua ai lau auauna. Haleluia, faapea le Ekalesia, lau auauna ia Mai ma le faletua ia Sara, maise le nofoa-alo. Talo Tama i lau faamanuiaga. Haleluia, ia iai lou agalelei. Talo foi manatua ai tamā ma tinā matutua, aemaise ai o au auauna totofi ma faletua i lenei taeao. Manatua foi si o matou Ekalesia o le Alii o le Filemu i lenei taeao. O uō foi ma paaga aemaise o aiga ua mafai ona maimoa mai i lenei taeao. Tatalo Tama ia iai lau faamanuiaga ia te i latou. O ai foi e fou mai luga o le alaleo i lenei taeao, talo Agaga Paia ia faapena ona faamalamalama. Haleluia, loloto o au afioga lo matou Atua, ia pai atu i le loto lea o ai o manaomia oe Tama, ia iai lou agalelei. Fesoasoani mai lou mana Tama i lenei taeao, o le a se feau, o le a se upu ua e tuuina i o maua loto ma te faasoa atu ai Tama, ia agalelei lau afioga. Faamagalo ni o matou faaletonu, faamagalo ni o matou lagona ma ni o matou manatu i lenei taeao, e le tusa ma lau faafofogaaga, e le tusa ma lou finagalo Tama. Ia e alofa faamagalo i le mana o le toto o matou Alii Iesu Keriso. Manuia mai oe i lenei taeao. Faamanuia i le aiga o le au faatuatua i lenei taeao. Manuia lau auauna ia maise o alaleo uma o lo faapena ona faatalaleleiina ma faasooina ai le lalolagi o matou Atua. Ia iai lou agalelei. Galue mai le mana o lou Agaga Paia i le amataina o lenei polokalame aemaise le ogatotonu seia oo foi lona faaiuga. Ae foi lava le viiga ia te oe lo matou Atua. Manatua foi lou nuu o Isaraelu lenei taeao. Hallelujah. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Ia viia le Atua i lenei taeao. Hallelujah. E faatalofa foi ia ma faafeiloai atu i lenei taeao i le paia lasilasi o Samoa, ia o i latou foi ua mafai ona mafuta mai i lenei taeao i le faaauauina foi o le auaunaga a le tatou alaleo nei o le Global Kingdom TV Channel. Ia e faapena ona faatalofa atu ai maua ma le auauna Pastor T, ia ma lou foi nei tagata Vailoa Kirifi, ia o a outou auauna masani o le tatou polokalame i aso gafua i taimi faapenei, ia o le fagagana o le Malo o Isaraelu, po o le fagagana foi o le Malo, o le Malo na faapena ona finagalo ai le Atua, ia pe pele foi i le loto o le Atua o Isaraelu. Ia e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa, ia o paaga foi a lenei polokalame, ia e avea le suafa o Iesu Keriso, o le suafa e silisili i suafa uma lava, o le suafa, haleluia, o lo o i ai le mana, o le suafa o lo o i ai le faamalologa, haleluia, e ma te faatalofa atu ai ia te outou, haleluia, i lenei taeao i le paia ma le mamalu o auauna totofi a le Atua ma o outou faletua i so o se fatafaitaulaga o lo o faapena ona punonou ma galulue ai, ia viia le Atua i lenei taeao, ia e faapena ona faafetai ai le loto i le Atua ona o a outou susuga i faafeagaiga ma faletua, ia ona o galuega o tofia ma valaauina ai o outou soifua i le galuega a le Alii, fai mai o i tatou auauna faatasi ma le Atua. Talitonu e le tuulafoaiina lava so o se auaunaga, so o se talaina foi o le feau o le Malo, ia aua ni agaga se tele mo le Malo o le Atua. Ia e faamalo ai i auauna totofi aemaise outou faletua le galulue i le galuega a le Alii. Faafetai foi i la outou tatalo. Ia e faatalofa atu foi i lenei taeao i le susuga i le auauna ia Fereti ma le faletua, ia aemaise le paia ma le mamalu o le Ekalesia, ia o lo o faapena ona i ai lenei alaleo. Faafetai i le faaavanoaina pea o le faitotoa, ia aemaise foi o le avanoa ia ua maua ai maua ma le auauna ia faaaogaina ai o maua tagata. E faafetai ai le loto i le Atua ona o le loto faale-Malo o lo o faapea e ui lava ina eseese fatafaitaulaga o lo o galulue ai, eseese foi igoa o Ekalesia, haleluia, ae e le o i e sue mai ai tatou e le Atua, o lo o faapena ona sue mai tatou i le Atua i o tatou loto e tuuina atu ia te ia i le fauina o lona Malo. Ia e faapea foi ona faatalofa atu i le susuga ia Mike ia ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo lenei taeao, ia ona o le auaunaga ia aemaise foi o le o le o le ala foi ua ua faaaogaina ai o maua tagata, ia ona o le susuga faifeau ia Mike ia aemaise foi le faletua ia Sarah lenei taeao. Malo lava le galulue, malo le silasila ia ma le vaavaai totoa i le finagalo o le Atua. Talitonu e le o tuulafoaiina e le Atua so o se mea e faia i luma o le Atua, a fai mai e tauia e le Atua. Haleluia! Fea lava le mea o lo o faapena ona faaagai ai e le Atua le soifua auauna i le Atua. Haleluia! Faia lava e le Atua i lona lava taimi ma le finagalo o le Atua. E faatalofa atu ai foi i lenei taeao. Haleluia! I si o matou Ekalesia pele o le Alii o Filemu i paia ma le mamalu, ia faafetai i la outou tapuaiga aemaise foi la outou tatalo, ia ua manuia ai pea ia faiva ma so o se tiute, ia aemaise foi ia o le auauna atu o le loto i le Atua. Faatalofa atu foi i le aiga pele aemaise foi o maua paaga, ia i latou foi e fiafia e faalogologo mai i le faasoaina o le upu a le Atua, fagagana o le Malo o Isaraelu. Ia faatalofa atu ia te oe, malo le finau, malo le onosai, malo le fiafia ma le olioli i le Atua i lea taeao ma lea taeao. Ia ou talitonu lava ua e le mafuta mai ona o le tagata, ae o lou silasila i le Atua ma lona finagalo. Fai mai Iesu, maumau pe ana outou iloa le mafuaaga o lo o i ai i lenei lalolagi, ae fai mai Iesu, O lau meaai o le fai lea o le finagalo o lou Tama o le na auina mai au. A faapena foi la i tatou, le aiga o le Atua, aemaise foi o paaga le polokalame nei, ia o le, o le finagalo foi lena o le Atua ia te i tatou, ia tatou faia le mea e finagalo ai le Atua. Ae le tuuina atu i lenei taeao i le auauna a le Atua ia mo le amataina foi o le polokalame. A o se mea lea o lo o faapena ona galue a ma manuia ai lava lou loto i lenei taeao i le galue mai o le Agaga Paia o le Atua. Ou te faafetai au ia le Atua ona o lona faailoa mai ia te i tatou. A mai God's free revelation to man. A fai mai e tolu mea o faapena ona faailoa mai ai le Atua i le tagata. O le mea muamua fai mai e faailoa mai i le Atua e ala i le i lana foafoaga. A lena e tau mai i le Haleluia i le Salamo 19 fai muamua mai ai le pese ua tala mai le lagi le mamalu a e masani ona e pese ai fua ia mai ua tala mai le lagi a le masani ona fai mai ua faaalia foi le vanimonimo galuega a ona aao. Haleluia, o le faailoa mai lena o le Atua e ala ia maleifua mai i lenei taeao, ia ma taeao uma e vaai atu i le mea mata mai o lau o laau, o le tausani mai o manu i luga o fuga o laau, aemaise o le susulu matagofie o ave o le la, a e faamafanafanaina ai o tatou tagata. O le mea lona lua lena e, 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 o lo o tautala mai ai le Eperu muamua, a faailoa mai ai o lona alo o Iesu Keriso, a, a, e, e, fai mai o ia o le tusa ma le Atua, fai mai o ia o le a, mamalu, a, o le silisili ese, fai mai o lona alo e toatasi, a, faailoa mai ai le Atua i le tagata, ma le mea mulimuli a, fai mai e faailoa mai le Atua i lana upu. Haleluia. E i ai lenei taeao. Fai mai o, o aso ia, a pei ona e silafia i le upu a le Atua i le feagaiga tuai, faailoa mai le Atua e ala mai i ana perofeta. Haleluia, haleluia. E oo foi i le faaliliuina o le upu a le Atua i taimi nei, faailoa mai ai ia te i tatou. Haleluia le Atua e ala i lana upu. O lo o faapena ona pisapisao ai alaleo. Haleluia, e i ai foi le alaleo a le maaola, alaleo, le alaleo nei a le kolopu. Ia o lo o pisapisao lava i le upu a le Atua. O le pisapisao lelei la lena tatou te taufai a e faamalosia ai le isi i le isi e ala i le upu a le Atua. O lo o faapena ona alagaina e au auauna o e foi ua ofoina mai o latou soifua. A, haleluia, e faapena ona galulue ai foi i le faasoaina, haleluia, o le tala'i atu o le upu a le Atua, a, e faapena ona faailoa mai le Atua e ala i Lana Afioga, e ala i Lana Afioga. Pei foi la ona i ai lenei taeao, sauni foi lana auauna lenei taeao, ia, o le tatou polokalame foi o le Faugano o le Malo o Isaraelu, o lo o faapena ona fetalai mai, pe tala'i mai, pe faasoa mai le, le feau o le talalelei e ala i le upu a le Atua. Fai mai sa i le amataga le upu, o le Atua foi le upu, sa i le Atua le upu. Aleluia. E viia ai le Atua i lenei taeao. Ia, o se faatalofa lena, ia ma se talatalanoa atu foi e ala i le faamanuia mai o le Atua. Talitonu foi i lenei taeao o oe o le tagata manuia. Haleluia, pe afai e te talitonu i ai, say amen. Ia ma e faafetai i le Atua e ala i lana upu o faapena ona tuuina mai ia te i tatou, e tatou te iloa ai le finagalo tonu ma le mea o lo o manao ai le Atua ia te i tatou. Ia faamanuia mai le Atua i lenei taeao i le aiga o le au faatuatua aemaise foi o e o faapena ona maimoa mai lenei taeao. Tuuina atu i auauna a le Atua, ia ma le faaaloalo, faafetai. Viia le Atua i lenei taeao, le taeao manino ma le taeao totoa ua saunia e le Atua mo i tatou lana fanau. Ia lea ua faatalofa atu tinā ia ma faafeiloai atu foi le polokalame ia te oe ma au ma i tatou uma lava. Ia o le agaga lava e tasi, o le agaga o le faafetai, o le faamanu ma le faanekitaga ia e faafoi i le Atua, aua e tatau ma ono mea i le Atua le viiga. Ia, o le tapuaiga foi, ia, o le tapuaiga e fai i le loto momomo ma le nuti momoia, ia, o le tapuaiga i le loto faamaoni, o le agaga e tapuai atu ai i le Atua. E faamalo lava le folau i lagima i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o Samoa, ia, mai lava i tupu ma tamalii, ia, seia oo foi i le malosi, ia, o aiga ma nuu ma ekalesia, ia, ma atunuu, ia, aemaise foi o tupulaga lalovaoa i alo ma fanau. Faatalofa, talofa lava ia te oe le Suafa mamalu o Iesu Keriso, le tatou Alii ma le tatou Faaola. Ae le i faitauina le upu o le Tusi Paia e sosoo ai le tatou polokalame i lenei taeao, ia, o le galue mai o le Agaga Paia o le Atua ia te oe, e fai lava ma faamanatu atu i lenei taeao le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, a, e toe faamanatu atu ai ia te oe ma au ma i tatou uma lava, pei ona faafetai atu le tina ia te i latou ia ua mafai ona maua le avanoa. A, o le avanoa e le se avanoa foi lele faafuasei. A, o le avanoa, o le avanoa o le saunia i le Atua ia mo oe ma au ma i tatou uma lava. Afai o le e maimoa mai ma e auai mai i le tatou polokalame i lenei taeao, a, it's not by accident but by the will of God. O le finagalo o le Atua ia mafai ai ona tatou mafuta i lenei taeao. A toe faamanatu ia te oe le uiga o le upu Isaraelu, Isaraelu lava i le gagana Eperu, gagana Eleni na tusi ai le Tusi Paia ma le gagana Latina, a faasolo mai ai lava. Ia i ai le isi taimi na tusi ai foi le gagana Aramaika. Gagana Aramaika o gagana foi na tagata Isaraelu lea na o ese mai ma Isaraelu, ae te i ua toe foi atu i Isaraelu, ua tagofi mix le faiga o le gagana. Gagana Isaraelu pei o tagata Samoa ia e omai mai Samoa, omai i nei nonofo ai, a, ia, originally from Samoa, ae toe foi atu Samoa, a, fai mai, e, ua liva liva aso. A, pei ua ese le faiga o tala ma faapena le Aramaika lea sa i ai, ia, faasolo mai i le faa-Igilisi, sau ai loa i le faa-Samoa, i le uiga o le upu Isaraelu. O le, a tau faamatala laitiiti le vaega lea, o le upu Isaraelu i le Eperu o le, o le Yishael, o le L, o le E, E L na i ai i tua i ina, atonu e i ai foi nisi o latou study-ina le gagana Eperu, o le L lena is meaning Jehovah. Jehovah, it's talking about their God, Israel, Israel, L lena e fai mai Elohim, Adonai, El Shaddai, o suafa o agaga faaigoa ai e le nuu o le Atua. It's talking about their God, it's talking about the Lord their God, Jehovah. A, lona uiga na o le upu lea pei o le uiga o le upu atoa lava Israel, ua tuu mai le Atua i totonu o tagata. Ua i ai le Atua i tagata. O le Atua o tagata, o tagata mo le Atua. O le Atua na faia tagata, o le Atua na filifilia tagata, o le Atua foi na tofia tagata. El na ua faaopoopo mai ai i ina, o le nuu lea pei ona ou fai atu i le amataga lava o tatou polokalame mai le tausaga talu nei, mea na na sui ai e le Atua le igoa Jacob i le igoa Israel. Ona o le igoa Iakopo ia na e te silafia o le, o le, o le faapipii mai. O le pipii mai foi lele e i ai lona uiga o le, o le faapipii mai. Ae faafetai la i le Atua o le isi uiga pe afai tatou te taamilomilo i uiga o upu. O le isi ona uiga e moni lava, e le gata na faapipii atu Iakopo i lona, lona uso, ia a lea ua manao le Atua e faapipii mai ma ia ia Iakopo. E manao foi fai loa ia te oe o se aoaoga lea mo tatou uma lava. Ai, fai mai o le iai o le Atua i mea. O le iai o le Atua i mea, o le tuu o mea uma i le finagalo o le Atua ma polokalame a le Atua ma fuafuaga a le Atua ma mea uma lava a le Atua. Ia iai le Atua i tatou fuafuaga. A o amata foi lou aso ma lou vaiaso, ia iai le Atua i au fuafuaga ma tatou fuafuaga uma lava. A oo nei taeao a tapena mai le mataupu, ae savalivali solo a ma tapena le mataupu, fai atu le Atua, faamolemole ia e iai i ou ala i lenei aso. Mafuta mai oe i ou ala, mafuta mai oe i ou mafaufauga, mafuta mai oe i lou ulufafo ma lou ulufale, mafuta mai oe i lau tautala, ia iai oe i mea uma lava faamolemole, ia iai oe le Atua i mea uma ou te faia. Leaga a iai oe le Atua i mea ou te faia, na manuia lea mea uma ou te faia. Ae po o le a le tele o mea ou te faia, a leai oe le Atua, e leai sona uiga. E i ai le isi taimi i Samoa ma le faafofoga mai o tatou paaga, e i ai le isi taimi e uma lava le aso o tatou mea e fai, e leai ma se uiga. E uma lava le aso faapea, oh, a fai mai, se ua alu lava lenei aso na o, e, a, na o lou moemoe i lenei aso. Leai se uiga o le aso. Ae te iloa, e te manatu e faailoa atu ai i lenei taeao, toe faamanatu le uiga o le upu Isaraelu. Ia i ai le Atua i lou taeao, lou aoauli, o lou afiafi, o lou po, ia i ai le Atua. E oo foi i le tatou aai se i tulou, ia i ai le Atua. A fai mai loa le mafaufau ma le agaga, fai mai loa, ua lava, ua lava lena tausaga. Ua lava lena ai, ua lava lena moe, a fai mai foi, e nofo ia i luga e alu e fai se feau. Ia i ai le Atua. A o le Atua la i le taimi lenei ia te i tatou, o le Atua o le Agaga Paia. E ui ia te i tatou le Atua o le Agaga Paia. A, toe faamanatu atu lava i lenei taeao. E oo foi i lenei polokalame, e oo i polokalame uma ma alaleo uma, ma so o se tagata, e oo ia matou faifeau. A i ai le Atua i lo ta olaga, o le a la se isi mea? Nei tio fai mai le aposetolo, a, a au tatou ma le Atua, o ai la se faasaga tau mai? E ko, lona uiga lena mea, e le faapea foi ne e i ai loa le Atua ma tatou, misi loa tatou ma taua ma fevaevaeaiga ma le ita mai ma le, ma le tuai mai ma le, a, leai, e fai mai, o le uiga o le mea lea, a i ai le Atua ma tatou, o ai se isi faasaga tau mai? E faasaga tau mai lava tagata, ae leai se isi e manumalo mai. Leai se isi e manumalo mai, e manumalo lava le itu taua a le Atua. A, nei la taeao. Ona faaopoopo loa lea o le upu lea ua, ua filifilia, ua aumai e le Agaga Paia, ua faailoa foi e le Atua, ma faaaliga i le auauna a le Atua, i le susuga ia Pastor Mike, a ma lagolagoina i le faletua ia Sarah, ia ma le auauna foi ia Freddie ma le faletua ma le Ekalesia, ua omai foi matou e lagolagoina, aemaise foi o maua o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Pei ona ou fai atu i le amataga lava faailoa pea ia le uiga o le polokalame a o le, o le, o le taulogologo mai a, a le Malo lea, o le, o le, o le faailoa mai o le, o le feau o le Malo lea, o le Malo o Isaraelu, o le Malo o Isaraelu. A te manao e faailoa ia te oe, the kingdom of God, o le Malo o le Atua. So Israel is part of the kingdom of God, is part of the plan of God. O le, o le, o le, o le fuafuaga poto ma le mataisau a le Atua. Fai mai le Tusi a le Faataoto, fai mai na faia mea uma e le Atua i le amataga, o le fuafuaga o le lagi ma le lalolagi, na faia i le poto ma le mafaufau ma le atamai ma le mataisau o le Atua. Amata mai ai le amataga. E amata mai le amataga, lea e mafai ona fai atu lau tala lea, a o tatou oo lea i le feau ma le Tusi Paia a le Atua e soo i le tatou polokalame, a leaga ua i ai nisi o tagata, ua i ai nisi foi ua aoaoina, ua le toe aoga le feagaiga tuai. Ua i ai foi nisi fai mai, o taimi lenei o tatou o le taimi o le feagaiga fou. Ae ou te manao e faailoa ia te oe, a na leai se feagaiga tuai, e leai se feagaiga fou. A na leai foi se feagaiga fou, tatou te le iloa e i ai se feagaiga tuai. A tatou tatau tatou malamalama i upu ma uiga o upu, ia ma le aluga o le soifuaga. A mea lea e ala ai ona ou manatu au ia i le mea lea, leaga e i ai i totonu o aoaoga Tusi Paia, tele, e lima mea e taua o theology, theology 1, 2, 3, 4 and 5. Theology 1 is talking about God and His Word. Theology 2 is talking about man and sin. Theology 3 is talking about Christ, Christology. Theology 4 is talking about the Holy Spirit. And theology 5, e kalagoa i le Ekalesia in the end time. A o mea ia e fiolo, e fiolo ia e lima, o talanoa atu loa lea i se tasi o uso na ma talanoa, fai atu lea, yes, there are five theologies of the Bible, but there is a biblical theology of the Bible. E i ai le mea e tau o le theology atoa lava o le Tusi Paia e ese mai ai ma ona vaevaega ia e lima, o mga mea na e tau o dispensation, o mea o tau o le taimi ma mea e tupu ai. A i ai le mea e tau o le vaai tauaofa'i atu o le Tusi Paia, aua ai ne i tatou aoaoa pinpoint ia ia le Tusi Paia a le Atua. O le a le uiga ua ala ai ona oo le tala i le vaega lea, ona o le nuu o le Atua pei ona ou fai atu, o se tasi lea o vaega o le Malo o le Atua i le lalolagi. I'm not talking about the kingdom of God, I'm not talking about Israel, but Israel is part of the kingdom of God on earth. Leaga na finagalo ma manao le Atua e fai sona nuu e muli ona tagata e ta'u ai lona suafa i le eleele ae le i oo mai le faaleagaga i lou ese lea i tatou. ona tofia loa lea e le Atua o Isaraelu. Tofi e le Atua Isaraelu ma le mea o lo o nonofo ai Isaraelu i le taimi lenei o le, o le, o le, o le Malo o le Atua i le lalolagi. Ae fai ona toe tuutuu atu laitiiti i tua lau tala i le taeao lenei, a o le Malo lea o le Atua, na, na, na uiga mai e le Atua lona alo pele o Iesu Keriso, na fanau mai i le, i le, i le teine o le Malo lea. Na fanau mai i le aiga i totonu o le Malo o Isaraelu, o fanua ma laueleele o le Malo lea. E le i fanau mai se isi eleele na fanau mai i le Malo o Isaraelu. So o le tupuga la o le tatou faaolataga lea ua tatou aeae ai nei ma tatou pepese ma tatou olioli ai nei, na tupuga mai Isaraelu. So o le mea lena lea lea ona fiafia le le agaga ma le mafaufau ua ua faafia foi nā Isaraelu ni ma aumai lava e le Atua le mea lea o le tatou amanaia o le o le Malo o le Atua ma le tatou iloa o le taua o le Malo o le Atua. Leaga e i ai isi tagata fai mai o le Malo o Isaraelu e faatatau ai lava mea ia, pau lava lea e faifai lava e ke faaletino loa lau vaai i le Malo lea, na o mea foi lava o le tino tatou te maua. Ae a faaleagaga le tatou vaai ai i le Malo lea, na tupuga mai ai le tatou Faaola, ua maua ai le tatou sootaga ma le feau o le talalelei a le Malo o le Atua, o le faugagana lena o le Malo o Isaraelu mo oe ma au ma i tatou uma. Ia maimau e pe ana faapea e tele foi se aoaoga o le Malo o Samoa ia. Faapea e te ua sui le polokalame faapea o le faugagana o le Malo o Samoa. Ia, ae te manatu fai loa ia te oe, e itiiti lava ma faatauvaa se piitaga ma se sootaga o Samoa agai ia Isaraelu. Leaga e i ai le talitonuga o isi tagata, fai mai, o le tala lea e fai mai ai le Tusi a le Salamo, fai mai e viia o ia i le mea e oso ane ai le la, seia oo i le mea e goto ai le la. A lea e fai mai o e amata mai o i le amataga lea e oso le la i o i Isaraelu, ae goto le la i Falealupo. Pau lava la o le mea lea e pei e tau a, ae le aoaoina ai, a o le Malo atoa o Isaraelu, lea e i ai le tusi a le Feagaiga Tuai. Lea e i ai le tusi a le Feagaiga Tuai, ae a e manino foi ma e malamalama atili le Tusi Paia, ua mafua la ona fai uma mea uma lava i le Feagaiga Fou, ona pe afai tatou te iloa ma malamalama i le aoaoga a le Tusi Paia i le Feagaiga Tuai. Feagaiga Tuai. Le aoaoga foi Tusi Paia, pe afai e te alu se aoga Tusi Paia, afai foi e leai, lea la ua ou fai atu ai ia te oe i lenei taeao, afai foi e maua sou taimi e te alu i se aoga Tusi Paia, vaai se aoga Tusi Paia e te alu ai. O le aoaoga foi o le Tusi Paia i le, i le, i le feagaiga a le Atua, i feagaiga uma a le Atua, i le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, ou te manao e faailoa ia te oe i lenei taeao. Ah, o le aoaoga a le Tusi Paia i totonu o le upu a le Atua. Ah, o le feagaiga tuai, o le ataata lea o le feagaiga fou. Le ataata lea o le feagaiga fou. So, o le meaning, the Old Testament is the shadow of the New Testament. O le faaata mai lea o le... E le mafai ona tatou iloa le reality pe a tatou le iloa se mea na fuafua mai e le Atua. A o le plan foi a le Atua na amata mai ai, na amata mai lava i totonu o le aiga. Sau ai i le nuu, sau ai i le Malo, sau ai i le lalolagi. Ia na amata na oo i ai le, le talanoa i lenei taeao i le sosooina o le faugagana o le Malo o Isaraelu o lo o taulogologo mai lava i feau o le Malo, le feau o le talalelei a le Atua. Ah, pe afai foi tatou te talitonu o lo o aoaoina i maua i luga o le polokalame i aso tofi taitasi i le tatou polokalame a le a le Maaola Christian Network i, fe, i feagaiga tetele e valu a le Atua, ia na amata mai ai le feagaiga tuai. Ka le tasi lava le feagaiga, o le feagaiga e valu, o le feagaiga e fou na, o le feagaiga mulimuli, o le feagaiga lea o le feagaiga e valu. Ae ana leai le Kenese e tau i le tusi a le Malaki, e le malamalama tatou i le mafuaaga na ala ai ona aumai le feagaiga lona valu, o Iesu Keriso. O le mea lena lea e ava ma migao ma mata'o foi, ia aemaise foi o le faaaloalo e faafetai ai i le Atua ona o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Lea la na tatou o i le tatou polokalame, le sosoina o le tatou polokalame o le tusi lea a le lua le tupu fai, mataupu 17. Lua le tupu mataupu 17, sooina mai le vaiaso na tea atu nei, fuaiupu 18, seia fagata mai le fuaiupu e 23. Lua le tupu, mataupu 17, 18, Faagata mai le fuaiupu e 23. Fuaiupu e 23, faagata ai. O le faitau, le a faitau e le tinā le fuaiupu e 17. Ua latou faaui ane o latou atalii. Oh, sorry, sorry, fuaiupu 18. 18 e 23. Ua uma le fuaiupu 17, o le aso lea na tea. O le mea lea na matuā toasa mai ai le alii a Isaraelu, ua ia aveese ai ia te i latou i ona luma, e leai se na toe, na o le ituaiga lava o Iuta. O le mea lea na toasa mai ai Ieova iā Isaraelu, ua aveese ai ia te i latou i ona luma, e leai se na toe, na o le ituaiga lava o Iuta. Ae tatou i ai i polokalame i lenei taeao, ae e tasi lava le igoa le la tele na mention i fuaiupu ia e lima, e tasi lava le igoa na o Isaraelu. A o le e tolu eseesega o igoa Isaraelu lea la fai lava ma ou faamatala atu i lenei taeao. O le igoa muamua Isaraelu lea e talanoa ai o le ituaiga i luga. 10 ituaiga i luga. O le isi mention mai o le igoa Isaraelu le i ai, o le fanau a Iakopo lea na sui mai le talanoa atu e a tatou polokalame. Fanau a Iakopo lea na sui mai ia Isaraelu. O le isi uiga o le tu a le upu Isaraelu le i totonu o fuaiupu ia, o le fanauga atoa a Iakopo. O le taofaiga atoa lava o le fanau a Iakopo, le 10 i luga ma le 2 pito i lalo. A o le fai mai lea o le fuaiupu 18, o le mea lea na toasa mai ai Ieova iā Isaraelu. Isaraelu ngā lea talanoa i le toasefulu la e pito i luga. Ua aveese ai ia te i latou i ona luma, e leai se na tea o ina toe, na o le ituaiga o Iuta. It's talking about lalo o le Southern Kingdom. Na mafua nga vaevae ia vaega ia e lua pe a e faitau i le tusi a le muamua le tupu. Muamua le tupu mataupu e 10, 11, 12, 13, faasolo mai ai ngā. Na mafua mai le mafua le vaeluaina o le Malo, na mafua mai le taimi o Solomona. Taimi o Solomona, na sosoo mai e Solomona le nofoaiga lona tama o Tavita, na sosoo mai i le paia ma le mamalu, poto ma le atamai, ma le matautia o le faaaogaina o Solomona. Ae oo mai i le faaiuina o le nofoaiga a Solomona, ngai totonu o mataupu ngā lea fai atu ai, e oo mai le faaiuga o le nofoaiga a Solomona, ua matua sese lava. Ua sese lava le mea na fai e Solomona. Na faatonu e le Atua Solomona pe faitau i ai ona lea tatou te i ai i le lua le tupu, a lea na faamatala atua le mafuaaga o le Isaraelu muamua lea i luga, i vaevaega. Fai atu le Atua iā Solomona, Solomona, aua ne i ua'i atu lou loto i ni kenge o nuu ese. Leaga na silafia e le Atua, e alu loa Solomona i nuu ese, i kenge o nuu ese, omai loa kenge o nuu ese ma latou ku, ma latou akua, ma latou mea ia, e tauanau, tauanau ai iuga liliu atu i ai toeaiina, e iuga liliu atu i ai le tupu. O le mea la na fai Solomona, na gaugau Solomona i kenge ma fafine o nuu ese, ua le usitai ai i le Atua. Ai la le faamaoni o le upu a le Atua, na alu ai, alu ai, alu ai, malolosi atu ai kinaga i lou tama. Haleluia. Manaia ia, ia se aoaoga le polokalame leaga o le faugagana o le Malo. O a manaia ia o le mea o le tinā ae malosi i le Alii. Tinā afai o e faalogo mai ae malosi i le Alii. O le tinā malosi i le Alii, na te taumafai ina ia liliu mai le loto o lona toalua le tamā, e omai e o faatasi i le Alii. Mea na na manao ai le Atua iā Solomona, Solomona na e te malosi i le Alii, aua la e te aua e te alu i o i fafine o nuu ese, leaga e pei e foliga mai o le finagalo o le Atua ma le silafia o le Atua, e omai nei fafine o nuu ese malosi iā Solomona. A le mafuaaga la na ala fai mai ngai ua aga liliu atu le loto o Solomona i Atua ese. Ngai ua aga ia faia ma tapuai atu i le Atua Asera. Ia ma tapuai atu ma sese e koe ia. Koe sau loa le aveai ma le feau a le Atua. Solomona, ua e le pei o lou tama Tavita. Ua e le tausi, ua e le usitai, ua e a. O le mea lea, o te aveesea ai le Malo ma oe e faavavau. Ae fai mai lona ia o le tala a le Atua. Fai mai, ae ona o lou tama o Tavita o le na tausi au poloaiga, o le na tausi au faamasinoga ma au tulafono, o te ava ma ou migao i le tala na mafai ma lou tama o Tavita, o le mea lea, o le a aveese ai le isi itu atoa o Isaraelu ma oe, ae foaiga atu i lou atalii se tasi lava o ituaiga. It's only Judah. Pito i lalo. Na o le pito lava i lalo, tasi pito lava i lalo. Mea la lea lea na vaelua. Na vaelua e mafua mai o Solomona. Ia na sau loa lea o le tagata Ieropoamo le atalii o Nepata, ia ma le tagata o Rehoboamo le atalii o Solomona. Na alu lava le feau a le tagata igoa i le perofeta igoa ia Akita. Na alu lava le feau feiloai ma Rehoboamo i le ma faamatala i ai le finagalo o le Atua ma mea uma lava. Alu foi lea o le feau a le Atua ia Rehoboamo, na atalii o Solomona. Mafuaaga la na o le vaeluaina lea. O le tala malamalama lava na toe faamanatu. Na iloa loa e Solomona le feau a le Atua na ave ia Ieropoamo, taumafai loa Solomona e sue se mea e fasioti ai Ieropoamo. Le na alaiga mafua ona sola Ieropoamo i Aikupito. O mai loa lea o Solomona ma i latou uma lava ua faatupu lona atalii o Rehoboamo, o Rehoboamo i Ierusalema. A o le mea la na fai e Rehoboamo, fai mai na ia tagu ua toe faateleina le mamafa o le galuega i luga o Isaraelu na mafua ai ona toe foi mai Ieropoamo mai Aikupito. Sau loa laia, ua avatu le aveai a toeaiina, ae le faalogo le atalii o Solomona i toeaiina, ae avatu ma le aveai a taulelea ae faalogo ai. Fai mai toeaiina, Solomona na matua tigaina le nuu i le faamamafa o le avega a lou tama ma le sasa na sasa ai lou tama, ae a mea e le faamama ai le avega o le faamama lou lima. Ae omai taulelea fai mai Solomona, aua ne i faamama lou lima, faamamafa lou lima i le nuu. Ia le tala na mafua ai ona liliu loa loto o le toasefulu lea i luga, liliu ia Ieropoamo, ia ae tupu loa ia Rehoboamo i le ituaiga e lua lea i lalo, leaga lea i ai ma Peniamina i lalo i Iuta. Iuta ma Peniamina. Fai mai loa lea o le tala na ave lava le avefeau a le Atua i le nuu ma tagata mafua mai ana perofeta ma ngā auaunga na i luma atu i ngā fai mai, aua ne i oo le outou lima aisea, leaga o a'u, fai mai le Atua, o a'u na faia le tonu ngā, na e mafua mai o Solomona ua le ui i ala o lona tama. Lea la e fai mai, o le mea lea na toasā mai ai Ieova iā Isaraelu. Isaraelu la lea, o lea talanoa i ituaiga e 10 lea pito i luga, ona o mea na latou faia i le tupu lea i lea na ou faamatala atu ai i le vaiaso na tea atu nei. Fai mai loa lea o le vaega e lua o le fuaiupu e 18, ua aveese ai ia te i latou i ona luma. Ua aveese ai e le Atua, ua toasā le Atua, ma aveese e le Atua i ona luma. Ae fai mai le manaia o le faapalagi a le NIV, ae fai mai lea o le NIV, fai mai, So the Lord was very angry with Israel, and he removed them from his presence. Ua aveese e le Atua Isaraelu mai lona mamalu. O le mamalu o le Atua Samoa ma le faafofoga mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le mamalu o le Atua sa i ai le nuu lea o le Atua, e manuia ai le nuu, e saogalemu ai le nuu, e manumalo ai le nuu, e maloloina ai le nuu, e saoloto ai le nuu. Ae peitai ona o le tuaiga lea i luga ua mulimuli foi i ala o le tagata Ieropoamo, ma latou ifo i tupua o le tausi tulafono a le Atua, faamasinoga ma Sapati pei ona fai atu i le vaiaso na tea atu nei, ona oo mai ai lea, mea muamua, Ua oo mai le toasa o le Atua. Lua, ua avaese le Atua i ona luma, le fai mai ai le, le faa-Samoa. A, a o le, o le, le, le presence lea o le Atua, o le presence o le Atua, o le mea e i ai le Atua Samoa, o le mea lea e i ai, pei ona ou fai atu, e i ai le mamalu, o le paia, o le mamā, o le, o le, o le manuia, o le saolotoga, o le faamalologa, a, o le olioli ma le fiafia, e, e i ai ma le manumalo. Mea na a e alu i le lotu, a e toaga e te alu i sauniga o le Atua, pei o ananafi, ia o nei foi lea i le isi itu, a e toaga e te alu i le mamalu o le Atua, le mea e afio ai le Atua, the presence of God, a e te alu la, e te lagona lo, i te o ala uli'i ia na o ma Iesu, a fai mai Iesu, tatou nonofo pea i nei. A, tatou nonofo pea i nei, matou te fai ni, ni faleapitaga se tolu. A o tatou nonofo pea i nei, aua tatou toe o ese ma le mamalu o le Atua. A o le mea lea na faia e le Atua i le tagata le usitai, tagata le faalogo, tagata e fai mea e faaonoono ai i le Atua, le, le pito i luga lea. Le Isaraelu muamua lea ou te talanoa atu ai, ua aveese le Atua ma manuia, aveese le Atua ma le, ma le manumalo, aveese le Atua ma le, ma lona mamalu, ua aveese le Atua ma le, ma le filemu, aveese le Atua ma le saolotoga. Mea lea e tupu i le tagata e le usitai i le Atua, le faugagana o le Malo o Isaraelu. Lea e fa, lea e faailoa mai ai, leaga o fea na tupu ai? Na tupu i Isaraelu i le ituaiga e 10 i luga. Mea na le uiga na o le polokalame, ae aumai sootaga mo tatou e, fa, e fesoasoani mai mo tatou. Mea lea e tupu ia te au, I'm talking about myself. Mea lea e tupu ia te au pe afai ou te le usitai i faatonuga a le Atua, poloaiga a le Atua, ma ou tuua sauniga a le Atua, tuua faamasinoga a le Atua ma, ma tulafono a le Atua. Mea lea e tupu ia te au, e aveese au e le Atua ma lona mamalu. Ma le mamalu o le Atua. Le, le toe maua le manuia na maua ai. Leai se filemu i le loto. A, leai se manumalo. A, ua, ua, ua leai se mamalu. Leai se paia. Mea na i ai tatou. Ua aveese e le Atua. Fai mai, e leai se na toe. Na o le ituaiga lava o Iuta. Mea mea lea lea ua ala ai ona ou vaevae atu faapea le tala mai le muamua o le tupu, ia tatou malamalama ai faamolemole. Na o le ituaiga lava o Iuta pito i lalo. A faitau la le tina le 19. O Iuta foi na le tausi i poloaiga a le Alii lo latou Atua, a ua latou savavali i tua i Isaraelu na latou faia. O Iuta foi na le tausi i poloaiga a Ieova lo latou Atua, a ua latou savavali i tu a Isaraelu na latou faia. A Isaraelu na latou faia. Ua aafia atu ai ma le ituaiga o Iuta. Ua aafia atu ai ma ituaiga e lua ia pito i lalo. Ua aafia atu ai. O Iuta lea na fai mai e le i afaina i le fuaiupu e 18. Ae sau le fuaiupu e 19, na na toe faitau e le tina faamolemole. O Iuta foi na le tausi i poloaiga a le Alii lo latou Atua, a ua latou savavali i tua i Isaraelu na latou faia. Ua le tausi poloaiga a le Atua. Le Atua o lo latou Atua. O ai na le tausi poloaiga a le Atua, na le tausi muamua le pito i luga. A ua oo mai le fuaiupu e 19, e oo foi i le pito i lalo ua le tausi ai e mafua mai, ua latou faia tu a Isaraelu na la, na fai foi e Isaraelu. Na fai e Isaraelu o, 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 le, o le mea lea e sau ai i i, ona o le tupu o, o Solomona lea na ou faamatala atua, lea ua tupu i lalo i i lona talii o Rehoboamo, a lea ua amata foi ana sese e mafua mai aisea, ona o le aafiaga o le atalii mai le tama. Lea la ua mulimuli atu foi latou ia i tu la ua fai i luga. Leaga o le nuu lea, e tasi le nuu lea. E ui ina ua vaelua, fai mai o le talaaga o Isaraelu, o le taimi muamua lea, ua vaelua ai le nuu, ma lua ai ni tupu Isaraelu. Ma faasolo mai ai le amataga, a, sau iā Saulo, sau iā Tavita, sau i le tagata o Solomona, ae oo mai i, ua vaelua le nuu. Ua pau lea o se taimi ua lua ai ni tupu o le nuu. A o le nuu e tasi lava, e tasi lava tagata, tasi lava, O matua a koe foi ai tua le whanau a Aperaamo, Isaako ma Iakopo, o le whanau e kasi. O le nuu e kasi, o le aiga e kasi. A ua vae lua ona o le finagalo o le Atua e mafua mai o le le usitai o Solomona. Faaiu le faaiuga a Solomona, e le tusa ma le faaiuga a lona tama, faaiuina o le nofoaiga a lona tama o Tavita. Leaga o Tavita, na e silafia o Tavita me e tusa le loto o Tavita, a fai mai o le tusa lona loto ia ma le loto po o le finagalo o le Atua. E ui lava leaga o Tavita e tele foi le sese ma le agasala na fai e Tavita, a na e silafia o Tavita na lelei le faaiuina o lana nofoaiga, na faaiu ai le Atua. A o Solomona e le i lelei le faaiuina o lana nofoaiga. Lea na ua mafua atu ai na ua sese atu ai ia ma Iuta. Mafua le sese o Iuta ona ua sese le atalii o le tupu. O le ia lea lea ua avea ma tupu. O le faugagana o le Malo o Isaraelu Samoa, o e manatu mai ia te au atonu e aoga foi mo oe, tatou matua a sese le faaiuga a au ma le tinā, ia ua sese foi ala o le whanau. Ae a sao le faaiuga a au ma le tinā, ua sao foi ala o le whanau. Na sao le faaiuga ma ala o Tavita, na sao ai ma ala o Solomona. Ae na sao sao ala o Solomona, na iu aga le usitai foi Solomona i le Atua, ua leai na sese ona ala. Ia, na amata ona sosoo mai loa lea ma Rehoboamo, ua sese atu ai ma ala o Rehoboamo, sese atu ai ma ala o tagata, sese atu ai ma ala o mea uma lava. Fai mai, o Iuta foi na le tausi i poloaiga a Ieova lo latou Atua, a ua latou savavali i tu a Isaraelu na latou faia. E savavali loa, it's talking about ways. Toe mulimuli atu ai i ala na fai. A faitau fai po 20. Ona lafoai ai lea le alii o le whanau uma a Isaraelu, ma ia faapuapuagatia i latou, ua na tuuina foi latou i lima o e na vete ia te i latou, ina seia oo ina lafoaina i latou uma e ia. A vaai la, sau loa le fuaiupu 20 o le Isaraelu na i totonu o le fuaiupu 20, lea ua talanoa mai le fanau a Iakopo e 12. Ona lafoai ai lea Ieova o le fanau uma a Isaraelu. A faapea la o au tusia Tusi Paia Samoa, bracket e au kafa faamalamalama atili ia te au ma tagata faitau, o le igoa lea Isaraelu, o lea talanoa ia Iakopo, lea na sui mai e le Atua. Ua ia faapuapuagatia i latou, ua ia tuuina foi i latou i lima o e na vete ia te i latou, ina seia oo ina lafoaia, po o lafoaina i latou uma e ia. Fuaiupu 22. Therefore the Lord rejected all the people of Israel. He afflicted them and gave them into the hands of plunderers until he thrust them from his presence. Ona lafoai lea e le Atua o le fanau a Isaraelu po o Iakopo. Ua uma ona avaese e le Atua mai lona mamalu, faafofoga la le mea ua fai atu ia te oe, e te alu ese loa ma le mamalu o le Atua, a ua alu ese tatou ma faamanuiaga ma le manuia ma le manumalo ma faamalologa le faasaolotoga a le Atua. A o le mea la a oo ia tatou, o le a tatou puapuagatia. Listen. Ua ia faapuapuagatia i latou. O ai lea ua faapuapuagatiaina ia Isaraelu? E le o tagata, a o le Atua. Ua removed e le Atua mai lona presence. Mea lona lua na fai ai, fai mai ua faapuapuagatia e le Atua. Samoa ma le faafofoga mai i le faugagana o le Malo o Isaraelu, le polokalame mo oe ma au ma i tatou uma i lenei taeao. Once e tatou te o ese ai ma le Atua, o le a oo tatou i ni puapuaga. Oo tatou i ni faigata. Afai foi o e faalogologo ma e maimoa mai i lenei taeao, a ua tau i ai sau plan foi na le faapea o lea o le a ou alu ese. Let me tell you this. E lelei lou alu ese ma le lotu. Ke ua i fei kai me whiwhi au ki au. E lelei lou alu ese mai i se o se mea lava, ae aua nei e alu ese ma le Atua. Aua ne i alu ese ma le Atua. A e ita i le lotu, alu nofo i lalo ma mafaufau, ma e tatalo i le Atua ma fesoasoani. A fai atu la le Atua ia te oe e te toe foi i le lotu, na e toe alu lea i le lotu. Ae a fai atu le Agaga o le Atua ia te oe, e te alu i se isi mea, na e alu laia, leaga e te manuia ai. O ma le Atua pei ona ou fai atu. A toe foi mai foi i le lotu, ke le toe fia alu, alu pea. La e te lua o ma le Atua, leaga na fai mai le Atua, toe foi. A le mea lea e faamanatu ia te oe, a o le taimi lava tatou te o ese ai ma le Atua, mea le manaia ai le saying lea, it's a well known saying, a faapea mai, e lelei lou alu ese ma le Atua, ae faapea sao ia, ae leaga le alu ese o le Atua ma oe. E alu ese loa le Atua ma tatou, mafua i se a, ona ua tatou le usitai i le Atua. Ae tatou usitai i le Atua, tatou te maua ai le manuia. Fai mai, ua ia tuuina foi i latou i lima o e na vete ia te i latou tagata e na omai e faapuapuagatia i latou, spoilers, plunderers. Tama foi na e omai ia gaoi, gaoi atu oe, gaoi atu mea, e lelei la pe a gaoi mea o le tino. Ae o tama la ia a omai e gaoi lou fiafia, gaoi mea e sao o le mafaufau tonu ma, a, tama ia ua aumai. Ina ia seia lafoaiina i latou uma e ia. Aleluia. E faitau fuaiupu e 21. Auā na ia mavaeseina Isaraelu ai le aiga o Tavita, ona latou fai ai lea mo latou tupu o Ieropoamo le atalii o Nepata. Ua mimilo ese foi e Ieropoamo iā Isaraelu, ne i latou mulimuli atu i le Alii, na ia faatupu ia te i latou le agasala tele. Auā na vavae i, na vavae eseina Isaraelu ai le aiga o Tavita. O le fuaiupu lea e 21 lea faatoa faitau atu e le tinā, e aiga i le fuaiupu e 18. I le amataga lava o le fuaiupu e 21, auā na vavae eseina Isaraelu ai le aiga o Tavita. Faapea, o le a le mea o le aiga o Tavita? O le Isaraelu na e tu i totonu o le fuaiupu i le amataga, e talanoa i le 10 ituaiga pito i luga. A o le aiga o Tavita, o lea e talanoa i le lua lea pito i lalo. Leaga o Tavita na fanau ai Solomona, Solomona na fanau ai Repoamo. Le uiga lena o le laina muamua lea. Ua na vavae eseina a toe tuu se isi itu le 10 ituaiga pito i luga na faaigoa iā Isaraelu ai le aiga o Tavita i le lua ituaiga le pito i lalo o Iuta, ona latou fai ai lea mo latou tupu, vaevae ai, faamalamalama atili o le 10 lea i luga, ona latou fai ai lea mo latou tupu o Ieropoamo le atalii o Nepata. Faafofoga la, sosoo lava le fuaiupu i totonu lava o le fuaiupu e 21, mea ia e tutupu ai. Ua mimilo ese foi e Ieropoamo iā Isaraelu ne i latou mulimuli atu iā Ieova. Lea la o toe faitau atu. Ua mimilo ese foi e Ieropoamo iā Isaraelu le i luga, 10 le i luga, ne i latou mulimuli atu iā Ieova. Na ia faatupu iā i latou le agasala tele. Faugana o le Malo o Isaraelu, le taulogologo o le polokalame i lenei taeao, o le faamalamalamaina o le upu a le Atua mo oe ma au ma i tatou uma lava, fai mai, Na ia faatupu ia te i latou le agasala tele. O le a le mea o le agasala tele? Na mimilo a e le tupu o Ieropoamo ia Isaraelu 10 le pito i luga, ina ne i latou mulimuli atu iā Ieova. What does that mean? Na ia faatupu ia te i latou le agasala tele. Lucas. And caused them to commit a great sin. Sili mea, o le a le agasala tele, mimilo Isaraelu, aua ne i toe mulimuli ia Ieova. Vaai vaai le matua matautia o lenei A o le tagata lea o Ieropoamo, o le tupuga mai, tupuga mai le ituaiga o Efaraiga. O tagata lava totonu. Ae mo le tagata e mimilo mea. Tagata e mimilo mea a le Atua, mimilo le finagalo o le Atua, e le iu lelei. Faatupu e ia le agasala tele. Sili o le a le agasala tele o le tamaloa lea na fai, tupu lea na fai, na ia faia kupua, koe foi e fai kupua, kupua auro e lua, tama'i povi, tama'i povi auro e lua. Na e tau mai foi muamua le tupu. Fai la le isi tama'i povi tuu i tanu ae fai le isi tama'i povi tuu i luga Peteli. O lalo Peteli i luga tanu. Kupua koga o le o le o le fale foi lele na fai e fai mai o le fale o le fale na fai e le tupu lea i le pito i luga. Na fai lea e ia o le mea foi lele e fai fai mai it's a holy place to worship. O na fai se fale e faapaia e e tapuai ai. Ae e fai ane le fale e fai faapaia ae avatu ae tu ai ma le tama'i povi. Fai le pito i luga. Toe fai lea ia le tupu lea o le o le o le tama'i fale fai i Peteli. Faapaia tu ai ma le tama'i povi. O le a le mea na fai e le tupu lea o Rehoboamu? Ieropoamu. A lana mafua ona fai, ona nei i totonu o le tusi, ona na manatunatu ma mafaufau o ia, o lea lava i ai le tausamiga, o lea lava i ai le mea e required ai Isaraelu atoa lava, the 12 tribes, e o ia Ierusalema e o tapuai ai. O le aso la na fai ai o le o le o le o le sauniga lona valu po o le faamatuga lona valu a Isaraelu, e o uma ai tagata i lalo i Ierusalema e tapuai ai le Atua, popole loa le mafaufau o le tupu lea i le pito i luga, ke ua o toe liliu atu o latou loto i le tupu o Rehoboamu, tago loa fai mea ia e lua, le agasala tele lea. Ia liliu i ai le 10 ituaiga lea e o e tapuai ai. Ia aua ne i o e tapuai i le Atua moni, aua ne i o e tapuai i le malumalu ma le fale o le Atua o lo o afio ai le Atua ma tau ai le suafa o le Atua, ae o tapuai i isi mea ia. Le a se aoaoga mo tatou i lenei taimi? Ah, be very careful i isi religion, i isi cults, false religion. Be very careful. Leaga o le tele o mea ia ua amata ona omai i taimi nei, o le amata e faasese tatou i le o i le fale e afio ai le Atua, le fale tapuai e afio ai le Atua. Leaga e i ai isi fale tapuai, let me tell you something, i le malosiaga ma le mana o le Atua ua aumai ai le pule ia te au, e i isi fale tapuai o la e tapuai ai tagata e le afio ai le Atua. La e foliga mai o la e tau ai le suafa o le Atua, ae ese, be very careful Samoa, leaga e ese le Atua la e, la, le, ke iloa tele mea o talanoa i tagata fai mai le Allah le tapuai ai le Mosalemi. Lea ua tele tatou tagata ua o ai. Ae fesili lea le tagata Mosalemi, le a le Allah na fai mai, it's only one God. Where is that one God? It's up there somewhere up there. Ae be very careful, e le o le Atua moni la e tapuai ai o Allah, e leai se suafa o le Atua e igoa ia Allah. A tago la tama na e mimilo mai le Allah fa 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 talitonu ai tatou, ia e sau lava fa e brainwash ai atu ai ma le isi. Mea na e na fai e le tupu lea. Ua fai ia mea ia fai mai e tapuai ai tagata, ae femoulu atu i totonu tagata, tapuai ai, ae tapuai o le tapuai o le o le sifi e le povi. Vai se mea ke tapuai vai ke ua sifi e se povi. A le povi, a le tofiga a le povi ia o le fasi, fasi ma faaumatia, tuu i le ulo ma le ogaumu, kuka i le sapasui ma le kale, ai ai. Pau lava. A vai ai, ua ia faia le agasala tele. Fai ma le malamalama. Mimilo, vaivai ai le tala le Tusi Paia. Mea muamua na fai e le tupu lea, tago loa mimilo loko o Isaraelu la e pito i luga, ia aua ne i tapuai ia Ieova le Atua o Isaraelu. E le fai ma le mautinoa. E o nei o le Ierusalema tapuai ai, toe liliu atu loko i o, se i fai atu le nai mea ia e faatumau ai pea. Ia aveese pea latou mafaufau mai. Fai mai, na ia faatupu lea iā Isaraelu le agasala tele. Le agasala tele a Samoa ma le faafofoga mai, leai lava se isi mea e foi gale e mafua ai ona tupu le toasatele o le Atua mai le agasala lea o le tagata e mulilua faaleagaga. Mulilua faaleagaga o le toe liliu ese o lona mafaufau ae tapuai i se isi Atua e ese mai. O le a le uiga o lau tala ua fai atu faapea o le mulilua faaleagaga, leaga o le Atua moni e toatasi, o ia o le Atua o le agaga alapoa. A o Atua ia e o tapuai ai isi, o le Atua foi o le agaga, a o le A laitiiti. A laitiiti, agaga ia e tele agaga ia. Leaga o le uiga o le upu Atua, o le uiga o le upu Atua, so o se mea lava e ave i ai lou mafaufau, e ave i ai lau faamuamua, e ave i ai lou taimi, e tuu atoa i ai lau 100%. E ave i kāka ia e kāla'i ia, e alu, alu, e pō a o, tuu atoa i le taimi, 100%, o mea uma, tuu atoa i ai e o e kāla'i. A ifo foi, e matua ifo a, ifo a le taeao aoauli afiafi, ifo, ifo, e ifo i ai le kupua. A laitiiti. God laitiiti, a. So se mea lava e faamuamua, fai mai i le isi uiga, fai mai o se mea above your head, luga atu o lou mafaufau. Mea lena na manao ai le Atua, a omai tatou Samoa ma le tagata talitonu i le Atua, tuu atoa i tatou taimi, tuu i ai tatou mafaufau, tuu i ai mea uma lava, e tuu atoa i ai o le Atua matautia, o le Atua silisili ese, o le Atua e tatau i ai le viiga. Aumai le mentality, ma tatou o e tāla'i alii. Tatou o e tāla'i le suafa. O le a tatou te pisa ai i le mamoga, tulou lava lenei, a tatou te pisa ai i le mamoga ma le Aso Fitu ma le molimau Ieova, a o la e o toaaga, mea na e tele ai latou members. La e o e tāla'i. E aoga foi mo tatou. A, e faitau fuaiupu e 2, 2 faamolemole. Na savavali foi le fanauga a Isaraelu i agasala uma Ieropoamu na ia faia, na latou le tea ese ai lava. Na savavali foi Isaraelu i agasala uma a Ieropoamo na ia faia, na latou le tea ese ai lava. O se feau i mo tatou, o le mea ta'u o le taʻitaʻi lelei e oo atu ai aafiaga lelei i ana tagata la e mulimuli mai ia te ia. Ma le taʻitaʻi le lelei pe leaga, e mulimuli atu foi tagata uma e mafua mai o aafiaga o lana taitaiga e le lelei. Fai atu la lau tala lea ia te oe i lenei taeao, fai malu'i ia te oe ma a'u, fafagu ia te i tatou i lenei taeao. I le itu o le taitai, ko ia ia le taitai lelei, a leaga lea na ou laku i ona o le context o le tatou tusi. O le itu o le taitai leaga, ona aafiaga leaga, e aafia atu ai ma tagata i totonu o le category lea o le taitai leaga, o le taitai Ieropoamo, na iloa mai luma ana mea le lelei na fai. Na iloa mai luma ana mea leaga na fai. O le, tai, o le isi taitai e lua ai taitai leaga, e taitai e foliga mai e lelei mai luma, ae leaga le mea la e faufau mai tua. E leaga le motive la e fai ai. Mo le tagata foi lele, ia faataitaiga, faataitaiga faigofie, pei o le tagata foi lena le faatau mago, e le maua i nei, pei lava ona o Samoa i aso a la, ae ou te iloa e le o toe maua fua. Tama foi faatau mago ma le faatau vi. Ma masani foi ona ou faatau vi au ia i aso la. E alu alu lava ua e manao lava i le tupe, ae faapea tai 5 vi i le $1, a, 4 vi lelei, tasi le vi leaga, ae faauu i lalo le mea mea leaga, faapea faauu mai, na fue uma le tau vi, la ua alu atu ai ma le vi leaga. E le iloa lava si loomatua ma si toeaina, ia, faafetai faatau, ia alu atu le pepa vi, 4 vi lelei, tasi le vi leaga. E i ai si ituaiga taitai faapena. Foliga mai la e lelei le mea la e u mai luma, ae le lelei le mea la e fau mai tua. Be very, very careful. Ah, fai mai lea ia, mai ua savavali foi Isaraelu uma i amioga nei tagata Ieropoamo, fai mai na latou le tea ese ai. Latou le tea ese ai. Faitau loa ma le fuaiupu e 23 faauma ai faamolemole na. Ua oo ina tuueseina e le Alii a Isaraelu ai ona luma, e tusa ma lana afioga i ana auauna uma, le au perofeta, o lea na faatafeaina ai Isaraelu ai lo latou nuu i Asuria, ua oo mai lava i le aso nei. Isaraelu le i totonu o le fuaiupu le 23, Isaraelu na lea e talanoa pito i luga o le so'oga o galuega o le fuaiupu e 2, 21, 22 ma le 23. Isaraelu na lea e talanoa mai ai. Ua oo ina tuueseina Ieova iā Isaraelu ai ona luma, e tusa ma lana afioga i ana auauna uma le au perofeta. O lea na faatafea ai Isaraelu i luga ai lo latou nuu i Asuria, ua oo mai i le aso nei. A e suesue mai faitau i le Tusi Paia, a ua oo mai i le aso nei, o le aso na tusia ai tala ia. Na faatafea ai le nuu i Asuria, pito i luga. Ae masalo se taimi i luma atu se aso na tatou vaavaai ai po o le a le mea na tutupu i le pito i lalo. A o le faaumaina o le tatou mataupu i lenei taeao o le faugagana o le Malo o Isaraelu, a e silasila i ai ma e faafofoga mai foi i lenei taeao, o le o le feau e faapena ona ona taulogologo mai mo i tatou e faamaea ai polokalame i lenei taeao. O le vaavaai atu lea i lenei vaitaimi, mata mai lava i le taimi mai ai le taimi o le feagaiga tuai ua oo mai le feagaiga fou ma le taimi muamua e oo mai i le taimi lenei, pei e foliga mai e lua lava vaega ia e tutupu i le lalolagi. O le vaega lelei ma le vaega e leaga pei ona ou taumafai e faamatala atu i lenei taeao ma lenei aso. Le vaega lelei ma le vaega leaga. Pei e foliga mai o Tavita ma lona atalii o Solomona. E sau ai i lalo i i, sau ai a, i le tagata o Solomona, ma i ai le isi ona atalii. Rehoboamu, o Nepata, e tupuga mai le au Efaraima. Lea ua sau ai ma lona atalii, o Ieropoamu. A o le feau taulogologo o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, e faapea, A i ai le Atua ia te i tatou, a tatou faia foi mea uma ona o le Atua, o le a sologa lelei lava le soifuaga ma le olaga o lou siosiomaga ma lou siosiomaga, o lou aiga ma lou aiga, o mea uma lava tatou te i ai, o le a faapena ona faamanuia i ai le Atua. But once a leai le Atua, lea na ou fai atu ai, ia i ai le Atua i mea uma lava. Once e leai loa le Atua ma tatou, ma maua ma le fanau, what's the use of this life? Le a le aoga o lenei olaga? E manao e faailoa ma toe fafagu ma faamalosi ia te oe, aemaise lava le o lo o maimoa mai le tatou polokalame i lenei taeao. Please, please, aua e te tuua le Atua. Aua e te tuulafoai le Atua. Aua te, aua te faagalo le Atua. Ia, po o a tiga, o a faigata o le olaga o lo o feagai ma oe, please, aua, aua lava ne i ai se taimi, faamolemole, aua ne i ai se taimi e te mafaufau ai, ua ou fiu foi, ua leai, ua ou fiu tatalo. Leaga e i ai isi tagata e talo atu loa ae le tali mai le Atua, ika loa. Talo atu loa i le mea la e manao ai, ae tali mai le Atua i se isi mea, i se isi, ika loa, keva loa le loto, le fiafia. A te manao e faailoa ia te oe i lenei taeao, ia i ai le Atua ia te oe i mea uma lava. Leaga a i ai le Atua ia te au tama, e i ai foi le Atua i le tina. A i ai la le Atua ia maua, e i ai foi le Atua i le fanau. E i ai foi le Atua i le fanau. A i ai le Atua i totonu o le aiga, a i ai le Atua i totonu o lou aiga Samoa, e te le popole foi i se mea e tasi. E i ai se taimi faapena ai ia lokaloko foi faatama. O lau mea na e alai ona ou toaga ou te tatalo i le Atua, ona o le a la amata ona matutua ane lau fanau. Ua i ai ia la lau fanau tama, a o lau fanau teine. E e i ai taimi foi lea pei o lou mafaufau e le misi i le va o ou mata. Ae ae fai mai ia ia le agaga o le Atua ia te oe, ia ia te au, fai mai, e tele o taimi e misi ai le va o ou mata, ae le misi i le va o ou mata, le Atua lea. Leaga e tele taimi e o ai tamaiti e ese le mea e o ai. Fai atu lea le Atua, ia silasila atu i ai. Mea lea ou te fai atu ai ia te oe i lenei taeao, le lui lea ma le faamalosi, ia i ai pea le Atua i le siomaga lea. Mata atu lava i le va o au ma le tina, i ai pea le Atua. Keep on inviting God in your life and in your family. Aisea, e i ai le, there will be peace, blessing, deliverance, healing, and everything. Prosperity will be there if you keep on inviting God in your life and in your family. Aso uma ma taimi uma. How? Start your day with a little simple prayer. Amata lou aso, amata le viiga, amata le tali. Sa le waʻina e talanoa i le Atua. E foi aso, a sauni e faauma le tatou polokalame. Pau lea o le fautuaga a le polokalame ia te oe. Avea pea le Atua ma ou Atua. Afai foi o lo o faapena ona e talitonu iā Iesu Keriso ia le Faaola, avea pea Iesu ma ou Faaola, ma ou Alii, ma ou Faaola. Faataga pea Agaga Paia ia te oe. Faataga pea, allow the Spirit of the living God. Pau lava o le, o le agaga e malamalama i mea uma lava. E uma ke go through ai ma ou go through ai. Pau foi ngā o le agaga e malamalama i te Tama, leaga o le agaga o le Atua, le agaga o le Tama, e fesoasoani atu ia te oe. Afai o i ai se mea o e popole ai, tuu lou loto i le Atua. Faataga le Agaga Paia o le Atua e fesoasoani atu ia te oe. Ina ia aua ne i tamulimuli atu i ala leaga, a ia tamulimuli atu pea ma tosina atu pea o ta loto i ala o le Atua. Feau taulogologo o le faugagana o le Malo i Isaraelu. Afai foi e te le i talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lou ola, te manao e faailoa ia te oe, o Iesu lava, o Ia o le ala, o le upu moni ma le ola. Fai mai e le alu atu lava se tasi i le Tama lea pe a le ui mai ia Iesu. Faafetai Tama viia oe faavavau. Fai ai se tasi o maimoa ma matamata mai lenei polokalame, na te le i talia oe Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lona ola. Ia faamalamalama e lou Agaga Paia le Atua ia te ia, ma ia faailoa ia te ia o lona taimi ma lona aso lenei, e tuuina atu ai lona loto ia te oe, e talia ai oe Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lona olaga. Faamanuia i le tamā lea ma le tinā lea o le aiga lea, a i ai se manaoga faapitoa i latou e o matamata mai, alofagia i latou ma a latou fanau. O lau tatalo faapitoa le Atua, afai e i ai se tamā e fai ma sui o lona aiga, afai e i ai se tinā o fai ma sui o lona aiga i luga o lenei polokalame i lenei taimi, o lau tatalo faamanuia fanau a le aiga lenā. E oo foi i aiga o le a maimoa mulimuli i le polokalame, a so o se tagata lava le Atua, I do this special prayer now. Whoever is watching now or later on, o le ma tatalo ma le matou tatalo faatasi i lenei taeao, faamanuia fanau o le aiga lenā. Faamanuia fanau, faamanuia latou aoga, ia maua na latou galuega, ia faamanuia le Atua, ia aua ne i vaai na o le manuia o le sili i le vasega ma le tele o failoga ma le tele o tupe e maua, a ia manuia o loto o fanau, ia iloa e fanau ona mata'u i luma o lau afio. O le amataga lea o le poto. E le na o le poto faalelalolagi nei, is not just knowledge, but wisdom. Talo faamanuia fanau na. Faamanuia fanau. Afai e i ni matua o i latou matua matutua, faamanuia nai matua matutua i lau faamalologa. Latou o tausi i matua, faamanuia lima na, faamanuia tagata na o lo latou tausi nai o latou matua. Lo latou fafaga i aso uma ma taimi uma. Bless those people, oh Father, in the name of Jesus. Faamanuia au auauna, a i ai se auauna a le Atua i luga o lenei polokalame, aposetolo, perofeta, faievagalia, o faifeau le Atua, aemaise o faiaoga ma so o se tagata o lo o i luga o le alaleo i lenei taimi, faamanuia ia te ia. Faamanuia se tagata o mafatia i lenei taeao se manaoga faapitoa, tali atu i ai lau afio. Aua ne i mavae au faamanuiaga ia Fereti le Atua ma le faletua ma le nofoaalo aemaise o le Ekalesia le Lofi Tunoa nei. Aua foi ne i mavae au faamanuiaga ia Pastor Mike ma Sarah ma le fanau ma le alaleo nei. Ia mai maua ma i latou uma o matou i ai i le polokalame. Ia te oe le viiga e faavavau Iesu lelei. Amene ma amene. Faamanuia tele atu le Atua ia te oe i lenei taeao, faafetai tele lava i lou auai mai. Tatou feiloai i le vaiaso fou, le aso Gafua, taimi masani. Ia faamanuia tele atu le Atua, manuia foi nisi o polokalame o le a totoe i lenei aso ma lenei vaiaso i le faaupuga manamana. God bless you all. Shalom. You.